Ministériu Justisa no órgaun soberanu mak iha kompeténsia atu fó nasionalidade ba sidadaun sira estranjeiru. Kestaun ne'e hato'o husi Ministru Justisa Sérgio Hornai ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, segunda ne'e. Ministru dehan lei númeru 9/2002 hateten katak, sé mak fó sidadaun nasionalidade estranjeiru por kazamentu, naturalidade ne'e Ministériu Justisa, ou mai husi órgaun soberanu Parlamentu Nasionál. Ne'e lei númeru 9/2002 hatete katak sé mak bele fó sidadaun nasionalidade ba iha sidadaun sira estranjeiru por kazamentu, por orijinária, naturalidade, ne'e Ministériu Justisa, ou mai husi ita-nia órgaun soberania Parlamentu Nasionál, konforme ita-nia lei númeru 9/2002, no mós regulamentu prosedimentu ba iha akizisaun nasionalidade ninian. Aleinde ne'e, bainhira mak estabelese sentru juvenil. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Justisa hateten, agora iha ona faze koordenasaun. Nune'e mós kona-ba lei sibernétika nia prosesu oinsá. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru dehan sei halo hela koordenasaun ho parseiru sira. Emerenciana Pinto, STL News.